Lalu pa pu, Jonathan. Sound check. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu deng makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Sally Francisco Seller and family, Jose Pepe Hizon, Mayor Dencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family. Special intention, Deeds Anita David and family, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Melissa Ann Maniago, Ning Torres, Gemma Lumba, Rainier Martin Macalino. Safe travel, Enrique Gatpolintan. Para king malalagwang kapaldanan da ri Megan Centeno, Felipe at Corazon Fajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Elmi Ronquillo, Brother Pat Aos, Feli Ortega, Father Sotero Yutuk, Rosel Montemayor, Regan Paul Macalino, Espiridion Kayanan, Ranilo Dirit, Belia Trinidad, Aida Ocampo, Michael Alfaro, Mark Antonio, Bianca Marie Santiago. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Dulce Lumaino. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Barbara Angel, Bernardo, Florentino Junior, Libertado, Valeriana, Emiliano Senior, Makita, 40 days, Gerardo, Victoria, Alvin, Corazon, Carmelita, at ding maldang kaladua king purgatorio. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mayap a abak pu kekongan. Kaniting aldo pagmasusyan taya ing kapiesta nang San Estanislao, metung a obispu at martir na ning Santa Iglesia. Kapatad, sian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, uling mikasala kung ina, king isip, pamanalupat, at mialiwang kakulangan. Uling nilipay ku king Santa Maria kapilan mang Birhen, karing sablang anghel at santo, At kekayu, kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ban parangalan na ka ing nuan a Estanislao, inarapan nang mitmung tetagan ing pangamartir. Papanatilian mu kami naman sanang matenakan at tapat king kekaming kasalpantayanan angga king kamatayan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Linub da la ring apostol at inarap king konsehu. Pengutnan na la ning pekapun ding pari. Ngana karela, "Maigpit da kayung tintuan king tuknang na kayung tuturu tungkul king lagyu na ning taung iti. Lawan yu nung nanu ing kekayung depat. Kinalat yu na king mabilug a Jerusalem ing kekayung tuturu, at buri yu pang iparsala kekami ing pangamate na." Nganang mekibat Pedro at ding aliwang apostol, "Kailangan ing pamintuan mi ya ing Dios at aliwa ring tau. Ing Dios da ring kekatamung makatua a pepasublian nang mie i Jesus, kabat yeng pinaku king krus. Tinas ne ning Dios king banda nang wanan, bang maging pamuntuk at talapagligtas da ring tau, bang kanita mika oportunidad kang makasisi ring Israelita at tanggap kapatawaran karing kasalanan da. Testigu kami tungkul kareting bage, at antimurin ing Espiritu Santo, ing regalung babie na ning Dios karing mapamintu keya." Mimua la ring miembru da ring konsehu inyang dimdam da iti, inya inari da king lub da ing ipapate ra la ding apostol. Ing amanu ning Ginu. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Pasalamatan ke ing Ginu king kapilan pa man. Labi ku e la tuknang pupuri king Ginu. Pilasan yu at subukan ing kayapan na. Tumula ya ing taung lalapit king Ginu. Lalabanan na la ning Ginu ring taung darapat pamikasala, at paten na la, ba na lang makalingwan. Neng mamaus lang taung matulid, pakiramdaman na la ning Ginu at liligtas king sabla rang problema. Malapit ya ing Ginu karetang mainalub, at sasagipan na la retang milako kapanayan. Dakal ing kasakitan a daralanan na ning taung matulid, dapot iligtas ne ning Ginu kareting kasakitan. I Kristo king keyang pangasubling mebie, e ne mate kapilanman, ala neng upaya keya ing kamatayan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Juan. I Jesus ngana kang Nicodemo, "Itang daratang ibat babo maigit ya karing sabla, itang manibat king yatu, king yatu ya, at magsalita ya tungkul kareng bage keti king yatu. Itang daratang ibat banua, maigit ya kareng sabla. Patutuanan na ing ikit na at dimdam na, makanyan man alang tatanggap king pamipatutu na. Ing tatanggap king pamipatutu na, patunayan na king tapat ya ing Dios. Magsalita ya itang tinubud ning Dios kareng amanu na ning Dios, uling ganap neng babie keya ing Espiritu. Kaluguran ne ning Ibpa ing Anak, at binie ne keya ing sablang bage. Atin yang bie alang angga ing maniwala king Anak. Dapot e ya mirinan bie ing e mamintu king Anak, nune manatili keya ing milalablab nang mua ning Dios." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. King kekatamung ebanghelyu, pewagan na ning Ginu tamung Jesucristo ing diperensya na ning mismung banua ampo pa ning yatu. Ing pamialiwa na ning banua ampo pa ning yatu. Kaya pin nganang sasabi, ing menibat king banua, mas maigit ya kareng sabla, at reng e gana-ganang atyu keti king mismung yatu, magsalita la tungkul mu para king yatu. Ngening kutang keti, e ba kaya apiabe rening aduang arete? Da kasing datang na pu ning ebanghelyu, balamu naman asneng kalaut ing banua king yatu, at ing yatu naman balamu naman asneng kalaut ban pakiabutan ya naman ing mismung banua. Ngening kutang, e pu wari pwede na miabe ya ing banua ampo pa ing yatu? O. Ing kutang ku, e ya pu ba magsilbi na miabe ya ing banua ampo pang yatu? Will it be a problem? Maging problema ba nung ing banua atyu ne keti king yatu? At ing yatu naman araranasan na nung nanu ing atyu king banua? Is it possible or not? Magsilbi o ali? Actually, magsilbi. Kaya pin anyang pung king panalangin tamung Ibpa mi, ngatang sasabi, keti sulip anti banua. Keti sulip anti na katamu rin atyu king banua. It is possible that the earth will be united to heaven and heaven can be united king mismung yatu mu rin. Pwede lang apiabe reti, at makananu tamu apiabe nung anyang king yatu at king pamangalo na ning yatu, atyu ing Apung Ginu. Dahil kasi ing isip tamu pu kasi ing Apung Ginu atyu ya babo. Ing isip ta kasi ing Apung Ginu babatyu ya karin. Ing isip ta kasi ing Apung Ginu asneng kalaut. Kaya ing intindi, ing atyu babo asneng katas at e ya balamu mu naman makadalpak king mismung yatu. But where in fact, in Christ ikit tamu nung makananung anyang ing yatu, keti man yatu, anti na naman king mismung banua. Kaluguran kung kapatad, sana king kekatamung pamibie-bie, ining kekatamung mismung akit. Akit tamu nung makananu yang gagalo ing Apung Ginu. Uling potang akit tamu nung makananu yang gagalo ing Apung Ginu, ing yatu anti ne naman king banua. At akit tamu rin naman nung makananung ing Ginu tune ne mang gagalo king yatu. Ali ba? Uling nganang sasabi ning kekatang ebanghelyu, tapat ya ing Apung Ginu. So, nung tapat ya ing Apung Ginu, ing buri nang sabian ning pamagiging tapat na ning Apung Ginu, alang ni metung mang bage, ala ni metung mang pagkakataun, ala mang metung man a kurap na ning mata, a nung nukarin ing Dios, likwan ne, pemburisan ne, at e ya mekialam keti king yatu. Wa man, ing tau e ya maging tapat. Wa man, ing tau man e ya maging banal. Wa man, ing tau man e ya maging mayap. Pero tandanan yu pu, ing Dios tapat ya. At ketang katapatan nang ita, apaparanas na kekatamu, at apapakilala na kekatamu, na keti man king yatu, anti na mu rin karin king banua. Sana ini pu ing kekatamung akit king kekatamung pamibie-bie. May we learn to see the faithfulness of God in everything. King kasakitan man o king kanawan, king karokan man o king kayapan, king sentingan ampong matsurang bage-bage na ning bie. Potang ikit taya ing katapatan na ning Ginu king sabla-sabla. Tune, ing yatu ampo pa ing banua, maging metung ya mu. Ing yatu ampo pa ing banua, maging metung ya mu. Uling aranasan tamu ing kayapan, ing pakalulu, at ing katapatan na ning Dios king sabla-sabla. Tandanan yu, yatu man, atyu ing Apung Ginu, at uling atyu ing Apung Ginu, anti ta na mu rin atyu king banua. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia Katolika, king mabilug a yatu, ya saneng maging mabie nang tanda ning lugud ning Dios, at kapamilatan niti, ayagyag no ring sablang tau kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king kekatamung bansa, mamunga sanang dakal a apostol, a miyatad king sala nang Kristo karing balayan a mabibie pa king karalumduman ning kayalan kasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king kekatamung bansa, para karing alipitan da king lagyu nang Kristo, mananu na sanang kalupa ring apostol, e la tuknang patutu king lugud ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para kekatamu ngan, ing sabla, gagawan tamu parati sanang marapat, kapamilatan ning lugud. Ban keta, malino mayakit king iti, merapat king lagyu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ari ning ligaya, ala kang patugut makiramdam karing kekaming kayadwanan, at ala ka namang patugut maging tapat karing kekaming miyayaliwang pamangailangan. Manatili kang kayabe mi, ngeni't manggaman king alang angga. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at ring kekayung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, ning bilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me iting ain ning kapurian at kapayapan king kapigaganakan king kekang martir, i San Estanislao. Iyatad na sa kekami ing kapatawaran mu, at agyagan na kaming munye kapasalamatan keka, ngeni't manggaman kapilan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu, iyatas yu ring pusu yu, pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing banal mung martir i San Estanislao, tikyan ne ing alimbawa nang Kristo at dinaun ne ing keyang bie para king ikaligayan ning kekang lagyu. Ing keyang kamatayan papasyag na ing kekang upaya a saslag king kainan mi anting tau. Pipilinan mo ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutura keka kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ngaming ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta ipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, Ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Ipakit ta ngeni ing pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tatanggapan mi ing kalam mung ibat banua, kaniting masayang kapiestan. Ikami sanang mipapasyag king kamatayan at pamanyubli nang mebie ning kekang Anak kaniting banal a dulang, makapakirake na ke man sana king kekang ligaya, kambe ring sabla mung banal a martir. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud ning sinubling mebie Kristo. Aleluya, aleluya.